Hello family members khan, aji bi apni khan la osor te ekta kotha loi kena ahi ase. Etu ki ase koile, moi khushi pa aro moi dikhi kena aha laga. Aro apni khan para bi social media te sob te news te dikhi thakibo. Etu ki ase koile toh, moikhan Dimapur te ekta ATM chori kura laga opor te moi kobole mon hoto, enaka he etu thakise koile na, police khan ke bishi appreciate kura aro khushi pa laga moi dikhi na aha. Police khan para dikhise koile, apni khan ke bishi khushi paise. Aro Nagaland te enaka he toh apni khan para investigation aro investigation laga team form kuri kena eman jaldi dhuribole para ke, are eman tak pari thakise naki koi kena bishi asurit laga laga aro khushi pa laga etu janai di ase. Enakai thakise koile, moikhan la Nagaland te etia aro olop mon shanti, mon shanti aram pabo koina moi hope kuri ase. Kile mane, moikhan bishi bhag toh ja ja laga din te poila poila chori kurise koile bi dhuribo napare, aro anchi pra enaka interest para bisara nimite nadhuri kena enaka hua nimite bishi etu laga advantage loi kena bhoi nokura hoi jai. To etia toh aji para shuru kuri kena enaka moikhan na follow kuri kena jaise koile, enaka ekdam cheap para enaka investigation team enaka thakise koile, moikhan ke ekta manu khan bhoi hua ekta hobo koina moi hope kuri ase. Aro etia ahibole la din te moikhan morom para apni khan ke police khan aro higher person khan ke request kura toh, apni khan para bishi jane aro kanun kinaka ase aro duty kinaka kuribo laga ase, etu tu sob apni khan para jane. Hoile bi moi para bhabna kura laga toh ATM te, bank te, nohole main main jaga te na etu thakile bhal, etu duty kura toh. Toh etia chori kura laga bi ki ase koile toh, tate duty kurina thakise, sipai khan thakise koile toh, police higher khan thakise koile toh, dhuri thaka ase. Etia toh dhuribole parise, hoile bi next time te bi enaka dhuribo napara laga juncture te thakise koile, kun loss hobo? Moikhan public aro moikhan manu khan he loss hobo. Etu nimite morom para security tu tight kuribi aro para tak enaka bhal kam kuri kena jabi de koina moi ekdam khushi pala etu janai di ase. Aro viewers khan, apni khan bi para tak share kuribi aro sob manu ke pohonchai dibi etu la message tu. Aro nichu nichu laga jaga te thakise koile bi, nichu nichu thaka jaga para hoile bi, social media platform te kiman jun ase, etu tu moikhan para forward kuribo lage, moikhan para naam uthabo lage. Aro government te moi request kuribole mon hua toh, enaka laga manu khan, enaka laga dimag thar hua khan na, chor dhuribole karne aro ki ki laga toh hoile bi etu la investigation ekla nohoi, dimag para etu investigation kore. Aro dimag toh sob manu eki ase, hoile bi etu khan dhuribo laga idea toh ekta dimag lage, etu karne naam uthabo lage, aro etu khan ke permission dibo lage, ena laga manu khan ke award dibo lage. Etu kiman CC camera, CCTV camera bi pura bon kuri dise, bhal para clear dikhibo napare, aro gari sari bi jaga bi hobi, tahan laga chehra bi bhal para dikhibo napare. Hoile bi kinaka idea kuri kena etu khan dhuribo parise na, etu tu ekdam asurit laga kotha ase. Etu karne government para bi tahan la opor te ekdam naam uthai dibi, aro tahan la opor te para tak moikhan laga Nagaland te enaka dui bar accident nohobole nimite, duibar enaka nohobole nimite moikhan sob bi security tight thakibo nimite moi apni khan la opor te etu appeal kuri ase. Kiman jon para sai ase, thank you so much, bishi khushi paise. Aro next time te bi bhal bhal khobor loi kena ahibo. Aro aji toh apni khan ke khushi pa laga, police khan ke khushi pa laga kotha etu janai di ase. Kiman jon para saise, Isu para apni khan ke bless kuri dibi, moi para dibole eku nathakile bi. Aro tak kiman jon para support kuri ase, support kuri thaka nai toh, support nokuri thaka khan bi para tak moi ke like, share, subscribe kuribo napahoribi koina moi laga video eman te end kuri ase. Thank you. Bye bye.